Mujumurigelie kionga chinsabirani gotochaka ningana yogo ichane korwa ase county ya Nyamira ase gotebekananga omwaro kyoyomo ase Elieta Vincent Onyancha nigo agenda korwa la chingoma ase nyagitali amo maiga yogo chabwa na gotiturwa amo no mwalimu monene we skulu ya Nyanchoka comprehensive ase agosomia kolengana no Nyancha nigagotabuna nigo achite eskulu kanyorire esanyarukaba gakwengerwa amo no mwalimu uyu nyarukaba gakomusaga na chindo chintindi nabo igo nigo obotukibwa chakigwe koyenekigwa gose igoro yokoligereria engane iga omwanchwa omoligereri mulikito Paul Cup Okara nigatwalganiria oroboti uru asenjira yobekirano kolengana no mwalimu yiga Elieta Vincent Onyancha nigo hakwereranga nigarenga semiremo ya botambe ya kirali tuko chingaki alegosome krasi mena koiwa chinkundi kurwa se amagegaye asikijanga walimu yiga nigare komo bunebuna niga chete skulu kanyoride. It was on a Friday na chete school kinyorirake sauna about some issues kuri nyumba keroneke school ngaimoki my documents ngasoi classime ngansa gosomi kingenda to gosomi nkacha kuiwa chindwe chikongwira akerona uchindwe alafu ngochikoringo sagno my teacher akamanza ko ngake cheki akangurra ko chisiku ngachikata makara assist akambwa chinguru akangiro office akaenda akasieka asantiringete kweli wanonya gitalinde wenye nabo Onyancha nigairire ngambanye gutwara bombo chibonde bwensi na mwalimu yoiga igento kolengana munere gwikabono agendrete gukumeria njentu anya kumena nere gosintu anya kokolaidi ande nere tena chitakonyora akongurra kirasi merioka na kongi office na peka inse na tirengo kumia bono iga kirase mumiete nyagitarinde one ndagira kurwa ntachete tiniko taigoso ngochikori naruka ontima ndigo sangu misetenda omukito bogotema kuri mwalimu yiga munene bwe sukuru yiga asare gosomea Nyanchoka Junior School oyo manyakantabna Dickens Omende nigo taibura matunda menye nabo nigo mulikyo munene bekyomekeria kupet kurwa soro sagiro yiga Elieta Lewis Nyakweba agenda ko bagako gikiriye korabune kiga ase aganire kyomekeria kuri kabari mu Teacher Service Commission witra somoteneri abo Magaki Eric wesoke kirali na kubwatoka oroboti rwabene igoro yagakore kiga. The rules in the teaching fraternity igamanyire amakigo amanye kura ya maba concept yani umwarimu na akore kyara akore skuru amakigo gago kaba properly ikiko ndiyo iko monene we skuru ene yonse kubwato umwarimu kumwako roe gusiko kwa kende gyonse ekiagere kaya ikire in any other offense a duty yo mwalimu monene no como report to the next supervisor. The next supervisor mbamanyete on what to do ekero mwalimu akore any other else. Vincent says na nyori to school in the morning. Konyorwa ngo go deserve that punishment. Chi punishment ichiro chire prescribed by the law on how you deal with a teacher who is late. As a union on behalf of the teachers in this county, to condemn the act na kunyoya abayorimu bonsi abanene baba senior school na junior school tadi barimu mbaiko ba disciplined na barabwo wetera asikindoe na ikitege na kuru abantu na mwanege ndukia toka kirimo mune union na barimu ngene mwarimu oyo gakire kindoe wosio yabana agosomya abana togosomya batusigete sana lakini umwakire kindo ikinyinge busya abana bonege ndontamanyira ki umwarimu nairane asomya abana abo. We condemn this act. Omwalimu yiga sabono nigagendete ko baga konyorera obugwene bwa yasinya gitali ya moyo yabanyene imeyo mucuyiga oikonge chingaki banyimba kurwa segeta senikiriye kerenyo bagende tamo nobo tukigoro yege kore kiga ginko report rigeta senikya obonjete kyagatembe kuruiga imeye county Nyamira eliterane gonkuru kwa Paul Cup Okara.